Balabagan sang minority bloc sa Senado ang pag-convene sang impeachment court pananglitan ipasa na sang Kamara ang articles of impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. Suno sa long time Duterte alay nga si Senador Robin Padilla ang papel sang minorya among pagpamatok o kung pagbalabag hindi lamang sa impeachment kundi sa tanan nga bagay sa Senado. Trabaho lang nila nga magbalabag sa iya nga gintawag man sini nga pagsunod sa demokrasya kag parliamentary procedure. Ginsigurado man ni Padilla nga napreparahan na sini ang iya papel bilang senator judge kung magsugod na ang trial sa kaso. Suno sa iya pirmi man sa may kaso gani nga nakahibalo sa kung ano ang nagakatabo sa sulod sang korte. Di ba ang papel naman ng minority to oppose? Hindi lang impeachment. Lahat ng bagay dito, ang trabaho namin ay i-oppose. So sana wag kami pagbintangan. Kapag kami ay nag-oppose, wag kaming sabihan na kami ay bias. Trabaho po ng minority yun. Yan po ang parliamentary procedure na dapat naming sundin. Yan po ang sinasabi ng demokrasya. So you will oppose the convening of the impeachment court? Ay, natural lang yun. Natural niya yun. Yun ang parliamentaryong kauga. Ayun naman, tagal yun nandito. Basta minority yan ang papel. You're just doing your job. You're just doing your job. Sir, Sunod naman kay Senador Jinggoy Estrada nga halin man sa minority bloc wala man sang problema sa iya kung mag-convene ang impeachment court. Apang gindugang sini nga hindi sini gusto ang impeachment bangod kadamo na sang problema sang Pilipinas nga kinahanglan hatagan atensyon. Bisan nagabalapag sa impeachment kay Duterte, ginpasalig sini nga mangin patas sa bilang isa ka senator judge. Ayoko na sana magulo na masyadong bansa natin, masyado tayo maraming problema. Ako sana, kung ako, I've said it time and again, ayoko na impeachment. But, since mukhang aakyat siya, Aakyat siya, wala tayong magawa. what can the people expect from you, sir? Neutrality and fairness, Of sir. course, definitely. Nabalikan si Senador Jinggoy Estrada. Ginaligan ni Senadora Amy Marcos nga may mga kaupdanan sa Senado kag may mga miyembro sang Kamara nga ginapahog nga kasuhan kung hindi nila pagsuportahan ang impeachment kay Vice President Sara Duterte. Wala ginkumpirma ni Amy kung saan niya nakuha ining impormasyon. Ginpahayag man sini nga gina-expectan na nila nga malabot ang 106 ka boto sa Kamara kag magasaka sa Senado ang impeachment. For later release. Ibig sabihin, itetenga yung kanilang mga project. Ngayon, nasanay na sa hirap at hirap pa rin na talagang walang mga project, walang lumalabas. Ngayon, yung 3 little letters daw, OMB, kakasuhan daw kayo. Ano ba ito, nananakot? Pambihira naman. Pag hindi sila bumoto sa baba, May balitang ganyan, pati dito sa itaas. pag hindi, Ginkumpirma naman ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano nga nagkita na ang minority bloc kahapon kagin pasalig sini nga sundo nila ang tanan nga patakaran. Pahayag sini wala pa nila na istoryahan ang impeachment bangod kulang pa sila. Nag-meeting yung minority, napag-usapan ba yung impeachment? Hindi dahil kulang kami. So we'll reset the meeting. Parang kalahati lang nakapunta dahil may mga hearings ongoing. Talalupang doon man kahapon nga nagsulod si Senadora Camille Villar sa hulot kung saan may kaukus ang Senate Minority. Sa video nga kuha sang Bombo Radio Philippines, nagwa man gilayon si Camille, pila ka minutos lang ang nagligad. Sa staff sang Senadora may handa lang sa opisina ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, kagula sang kaukus nga natabo. Ibaluan nga miyembro subong si Villar sang majority bloc.